Mama. Pa-cute ah. Ooh. I love you, Mama. Say I love you, Mama. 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 You love Mama, baby. Dudu. Dudu. You love Dudu? You love Lolo, baby? Say yes. You love Lolo? You love Manlin? You love Tito? You love Mama? Pretty ba si Jaden? Pretty ba, baby? Oh, so beautiful eyes, ha? Pretty? Pretty ba? Pretty? Antok na ata yung si Jaden, eh. Antok na, eh. Oh, sleep na yan. I-sleep na. Ay, sus. Wawa naman ng baby. Antok na. Antok ka na, baby? Ayaw. Oh, bye-bye na lang muna. Sige, bye-bye. Bye-bye muna. Jaden? Nasa kwarto. Dali. Pasok. Pasok doon. Pasok. Pasok sa kwarto. Dali. Jaden. Halika na. Halika na. Halika na. Halika na. Pasok. Dede. Ano daw yun? Bakit isa lang yung bata nila?